Ta sjun Salmo 77. Ya xtal ta ko'tan te bila spasoj te Diose. Jich ya yal te sjun Diose. Ta versión tseltal. Ja' ya jk'opon ta tulan te Diose, swenta yu'un jich me ya ya'iy stojol te bi k'aalil ayon ta mel-o'tan ya jle te Kajwale. Ta jujun ajk'ubal spisil ora ya jtoy jk'ab ta sk'oponel. Ma'yuk banti ya jta smuk'ul ko'tan ya ka'iy. Ya me jna' te Diose sok ya x-ok'on te bila ya jnop ta ko'tan, ya xpejk'aj ko'tan yu'un. Ja'at Kajwal, ma xawak' te jk'axel ya smuts'bat te jsite, mero cham nax ya ka'iy yu'un, hasta ma xlok' jk'op yu'un. Ya xtal ta ko'tan te jujun k'aal sok te ja'wiletik ta namey tele. Ya jna' te ay la ka'iy k'ayoj ta tulan ta jujun ajk'ubale. Ya jna' te ay la ka'iy k'ayoj ta jujun ajk'ubale. Ya jna'ulay ta ko'tan jich ya kal. Pero spisil ba ora ilinem te Kajwale. Ma bal yakuk to xcha'ik'otik xan sok yutsil yo'tan? Yu'un bal lajemix te xk'uxul yo'tane? Jk'axel bal lajemix sk'oplal te bila chapal yu'un ta jtojoltike? Yu'un bal ch'ayemix te yutsil yo'tan te Diose? Mero k'ax ilinem bal te ma ba ya sna'ix yo'bolil jbajtike xon yu'un. Te bi mero k'ux ya ka'iye, ja' te k'alal ya jna' te ma jichukix yo'tan ta jtojol te mach'a mero toyole. Ya me jna' te jchajp a'teliletik la spas te Kajwal ta yan k'aal. Ya me xtal ta ko'tan spisil te bitik spasoje. Mero ch'ul Diosat atukel. Lek spisil te bitik ya apase. Mach'a Diosil jich mero muk' te bit'il ja'ate? Ja'at Diosat te ya spas, te ya apas jchajp a'teliletike. Ja'at Diosat te ya apas jchajp a'teliletike. La awak'bey yil awu'el te nacionetike. Ta swenta awu'el la akoltay te lum awu'un, ja' te sts'umbal Jacob sok José. Dios ku'un k'alal la yilat te mar, jajch ta xiwel yu'un, jajch ta nijkel k'alal ta sk'ubulil. Te tokaletik la yak' koel ya'lel, chiknaj sk'op chawuketik ta ch'ulchan sok tsantsewaletik ta bayuk. Chiknaj sk'op chawuketik awu'un ta sutu ik'. Te tsantsewaletik sakub balumilal yu'un. Jich uuk te lum k'inal yuk'ilayot yu'un nijkel. La ajam abe ta mar, k'axat bayal ja'etik. La ajam abe ta mar, k'axat ta bayel ja'etik. Mero ma'yuk mach'a la yilbat awakan. La atojtes te lum awu'un jich te bit'il chijetik, ta swenta bit'il la awabatin te Moisés sok Aarón. Bueno, ja' xan ta yan vuelta, Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.